Seo Katie Mòrag, nighean òg às an Òban. Hiya! Le tòrr a' dol na ceann. An-diugh, bidh Mòd ann. Tha Katie Mòrag air òran ùr a sgrìobhadh agus seo a' chiad uair a bhios i ga ghabhail air beulaibh dhaoine eile. Tha tòrr faireachdainn measgaichte aice mu dheidhinn. Seo Lily, am farpaiseach as ainmeile sa bhaile, a bhuannaich iomadh uair san àm a dh'fhalbh. 'S i an nàmhaid as motha aig Katie Mòrag. Hi. Hi, Katie Mòrag. Trobhad sinn a-steach. Tha mi an dòchas gun tig gu math leat anns an fharpais. Well, tha mi air tòrr practice air a dhèanamh. Tìoraidh, chì mi a-staigh. Bidh thusa modhail, Eagal. Ò mo chreach. Cò, mise? Bhiodh sin gu math brònach, nach bi? Bhiodh sin glè, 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 glè bhrònach. Amadan, mach às mo rathad, nì mise mo thoil fhèin. Och, thalla is bruich, Lily! Feumaidh mi buannachadh a-nis, chan tèid thu dìreach a chur dragh orm. Fàilte a h-uile duine gu Mòd Nàiseanta an Òbain. Na gabh dragh, a ghràidh, bidh thu ceart gu leòr. Tapadh leibh, thusa cuideachd. Chan eil fhios agam dè tha ceàrr orm, tha mi cho nearbhasach. Ò, Mamaidh, Dadaidh, dè thachras mu chuideachadh? No ma thig crìoch air an t-saoghal. Tha i ceart gu leòr. Tha i air an obair a dhèanamh. A bheil thu ag iarraidh mint, a ghràidh? Och, cha toil leamsa mint, ma-thà. Tha mint an rud as fheàrr leam, tha mi ga iarraidh. Ò mo chreach! Dèanaibh an-àirde ur n-inntinn. Gabhaidh mi mint, ma-thà. Tapadh leibh, gabhaidh mi mint. Tha mi a' faireachdainn nas fheàrr a-nis. Agus a-nis, a' chiad seinneadair againn. Tha seo a' dol suas a-nis. Gu math thèid leat. Grian a deàrr sa ghearradh mhòr, hì hò rò, hì hò hù gò, càit an deach mo nighean? Ò mo chreach! Leig leam bruidhinn, bha i uabhasach. Ò, tha an t-eagal orm, bu chòir sinn a bhith snog rithe. Tha mi a' faireachdainn truaillidh, ò Lily bhochd. Tha mi a' leantainn brònach. Thug an butan còmhla. Tha e ceart gu leòr, Lily, rinn thu uabhasach math co-dhiù. Tapadh leibh airson a bhith cho snog rium. Tha mi duilich nach robh mi cho taiceil riutsa. Airson nach bi thu cho nearbhasach, feuch a' seasamh mar an Wonder Woman pose. Wonder Woman pose? Wonder Woman! Feuchaidh mi e ma-thà. Agus a-nis, an ath fharpaiseach againn. Katie Mòrag! Katie Mòrag! Seall, Lily, tha seasamh mar Wonder Woman ag obair. Katie Mòrag! Katie Mòrag! Katie Mòrag! Grian a deàrr sa ghearradh mhòr, hì hò rò, hù gò rì ò. Càit an deach mo ghaol, tha mi ionndrainn an-dràsta, hì hò gò rì ò. Sin e ma-thà, a chàirdean. Siud mar a thachair am broinn chinn aon fharpaiseach aig a' Mhòd. Suas leis a' Ghàidhlig.